kouma anonse, Ashok Subron ek Stéphane Gua, manm Komite Nasional Rezistans ek Alternativ, vinn prezant zot o CCID. Zot ti konvoke, nou rapel li, se matin par la CCID, dan kad enn lanket sipozeman lor bann kontestasion post deal Papa Piti, ki remont kanmem a 2 an de sela. E kouma bann sitwayin responsab, zot inn reponn prezan. Zot akonpagne de plizier manm di parti, de bann sinpatizan osi, ek osi de zot om de lwa, fam de lwa dan sa ka la, Met Balgobin. E zis pou dir ki zordi kanmem enn zour ase tris pou nou demokrasi, parski se ankor enn ka flagran d'acharnman politik, de represion politik. Se la trwaziem fwa ki Rezistans ek Alternativ pe sibir sa, sa lane la. Me de kamarad la, la, zot serin ek nou pena nanye a repros nou. Okontrer, mo panse laksion de lapolis dan bann sirkonstans koumsa, forseman li telegide par bann sa ki pli lao, ek li montre petet inpe leta despri de sa gouvernman la an se moman, ki pa kone, ki pe perdi terin, terin pe glise, ek pe bizin al tir tou kalite kasrol. Dani. Dani, Stéphane.